Nyob zoo rau ib tsoom phooj ywg sawv daws, ntawm no kuv coj peb sawv daws mus saib kuv cov xyoob na. Kuv cog tau ib co xyoob, cog tsawb cog kab tsib txhua yam rau ntawm kuv lub vaj no. Ntawm no cog ze ze tsev xwb na. Ntawm tsev tuaj rau ntawm no muaj yog 100 mev los yog 100 tawm mev me ntsis xwb. Nyob rau hauv ntiaj teb no, tshuav qee leej neeg tsis tau ncaj ncees tsis tau dawb huv na kwv tij na. Kuv tsob xyoob ntawm no kuv cog tau ob xyoos xwb, tuaj ob phaum ntsuag rau xyoo no, tab sis leej twg tuaj muab nyiag lov tas muaj rau xya tus ntsuag na, tsob xyoob no na. Ob, peb ua neej nyob ntiaj teb no ces tom tej kwj ha xyoob qus muaj ntau, yuav noj tsis mus lov es cia li tuaj muab luag tej xyoob nyeg uas luag cog no coj los lov ntsuag ua li no mas, tej tib neeg no mas lub siab kuj tsis tau ncaj nrab na kwv tij na. Ua neej nyob luag hais tias txuag zam ces zam tshiab, txuag siav ces siav ntev. Yog leej twg ua neej lim lim hiam li no ces muaj peb lub caij nyoog rau nws xwb na kwv tij na. Lub caij nyoog thib ib nyob txog 41 xyoos, lub caij nyoog thib ob nyob txog 49 xyoos, lub caij nyoog thib peb yog 53 xyoos xwb na, nyob tsis ntev na. Cov neeg uas lim lim hiam li no mus pom luag teej luag tug cia li muab rhuav hiam pov tseg, tsom lub sij hawm luag tsis pom tsis paub, mus ua hauj lwm dub li no mas siav tsis ntev na ua neej nyob na. Kuv tus no kuv twb pom kiag ntawm kuv qhov muag los lawm ob peb leeg, yog cov neeg lim hiam li ntawd na. Peb ua neej nyob ces luag hais tias txuag zam ces zam tshiab, txuag siav ces siav ntev, yuav tau ua neeg ncaj ncees neeg dawb huv. Yam twg koj tsis muaj koj yuav ua zoo mus thov luag es luag zoo siab muab npaum li cas yus siv npaum li ntawd xwb, tsis txhob mus nyiag txhob mus qee li no na. Zoo no na kwv tij na, tsob xyoob no ces xyoo no tuaj cuaj tus ntsuag, kuv tuaj suav tib si na, niaj hnub tuaj thuv tej xyoob no, tab sis muab lov tas xya tus tshuav ob tug xwb na. Muaj li peb plaub tug yog cov me no ces yog cov ntsuag tsaib no, ho ob tug loj nyob ob phab nrug zog no ces yog cov xyoo no. Muab lov tag tshuav ob tug no xwb na. Ho tus daj daj pem toj no ces yog tus xyoob niam uas lub hauv paus khawb tuaj cog na. Tus no twb siab siab txij li no na, siab siab txij li no mas cia li muab txiav kiag yav saum no lawm, nqa mus noj lawm, ho yav hauv paus no ces nws twb khov tsawv lawm ces nws thiaj nyob li no na. Ho cov qis pem toj no ces tseem qis, ces nws cia li muab txiav kiag lawm ces cov hauv paus lwj tag li no na. Kuv tuaj muab tsoo yog dawb vog no na. Ob, tej tus neeg no mas lub siab tsis tau ncaj nrab ntug na kwv tij na. Koj saib tus xyoob twb muaj ntsis khov li no na, muaj ntsis khov li no, nws cia muab yav saud txiav lawm, yav hauv twb lwj tsis tau li no na, cia li tuag li no xwb na. Ua neej nyob ces sawv daws txhob xyaum li tus no na. Qhov twg yog luag tug lawm, tej xyoob tej ntoo no muaj tsw lawm, yus tsis tau mus muab rhuav hiam dog dig li no na. Ua neej nyob mas, o, yus tsis thooj luag, luag tsis thooj yus tiag na kwv tij Hmoob na. Tus daj daj pem toj no yog tus maum xyoob, tus niam xyoob uas khawb tuaj cog na, ho muaj plaub tug yog me no mas cov ntsuag tsaib no, ob tug loj loj zog no mas cov xyoo no. Xyoo no ces yog sawv daws txhob tub sab txhob muab nyiag ces yeej loj loj ib yam no na. Koj saib tus xyoob niam ces txiav twm qhov no na, coj tuaj txhos xwb na. Kuv no kuv yog ib tug neeg nyiam xyoob nyiam ntoo, nyiam kab tsib nyiam tsawb yam twg, cog kom muaj txhwb muaj txhua na. Tsob no na, tsob no mas yog cov xyoob me me ntsis, nyuam qhuav khawb los cog tau ib xyoos xwb tuaj plaub tus ntsuag na. Tsob no na, tab sis cov ntsuag tseem me me li no na, luaj nyuag ko txuas nyob nyob xwb, twb tsis tau luaj them thiab na cov ntsuag na, ntshe yog ib ob xyoos tom ntej no mas thiaj loj na. Tsob no thiab na, koj saib tsob no mas tuaj ob tug ntsuag na, tus niam xyoob yog tus no, muab coj los txhos no ces tuaj ob tug ntsuag li no thiab na. Tsob pem toj no thiab tsob no kuj tuaj ob tug ntsuag thiab na. Peb tsob no mas yog ib yam xyoob na. Kuv tsis muaj kuv nyuam qhuav mus thov los cog tau peb tsob li no na. Tom ntej no tej zaum yuav tau siv thiab na. Peb ho mus saib tsob no na. Tsob no mas yog ib tsob xyoob txawv kawg na, tab sis tsob xyoob no mas loj heev, yam no mas loj luaj cov niag xyoob ntsuab loj loj li na, tab sis txawv na. Tsob no mas yog lawv hu ua xyoob yuaj no. Yam xyoob no mas txhua txhua yam xyoob mas nti, yuaj mas nti hauv qab no mus na, raws hauv qab no mus, tab sis yam no mas ho nti saum ntsis rov los. Ziag no mas nws tsis tau nti yuaj, txog rau puag thaum lub peb hlis plaub hlis uas ntuj tshav tshav cua loj hlob ntawd ces ib hnub nws mam tsa poob ib daig, ib hnub tsa zus poob ib daig los mus xwb na. Nti yuaj mas nti li ntawd na tsob no na. Tab sis kuv mus thov noob deb deb los ces kuv khawb tau ib lub hauv paus me me ces coj los cog ces ziag no tseem nyuam qhuav tuaj thawj thawj tus ntsuag ces luaj ntiv tes xwb, ho xyoo no tuaj ob tug nyuag luaj ko txuas li no na. Tom qab mas saib mus seb tej zaum loj heev na tsob no na. Nplooj loj loj hlaws hlo li no na. Tej xyoob no cog kom muaj txhwb muaj txhua es yus paub hais tias muaj pes tsawg yam xyoob no xwb na. Kuv mus muab noob deb deb los na tsob no na. Qhov no ho yog hav xyoob rawm, kuv cog tau ib koog rawm rau qhov no. Koog rawm no mas twb cog tau muaj nees nkaum ntau lub xyoo na. Ziag no ces twb vam tau hov ntau lawm, kwv tij neej tsa sawv daws tuaj nrog thov txiav txiav coj mus hiab kawm coj mus siv. Peb cov Hmoob nyob toj siab ces peb yeej ris tej kawm no txhua txhua yim neeg na. Tej tus uas cog tsis muaj ces yus tseem pub rau lawv coj mus hiab kawm rau sawv daws siv li ntawd na. Cog tau ib hav tsawb nrog lub hav rawm no, cov tsawb no mas yog tsawb liab tsawb qus na. Mus khawb los cog rau qhov no xwb. Ziag no kuj tuaj ob peb tug loj siab lawm, yuav siv nplooj los cia li tuaj de qhov no nyob kiag ntawm qab tsib taug xwb na, cov no nyob ze ze xwb na. Cov tsawb loj loj no thiab na, hav xyoob rawm npog los li no na. Tej tus hauv paus tsawb loj li nej pom no na. Yuav pub nyuj pub npua cia li tuaj txiav qhov no mus pub xwb ua li na. Pawg no yog cov ntsis xyoob rawm, cov kwv tij neej tsa uas sawv daws tuaj txiav cov ntsis ces tsis pub lawv tso rau hauv lub hav xyoob. Qhuav los ces ua niag sw niab tsis zoo ces muab tso ib pawg rau qhov no es thaum twg qhuav ces yus tuaj muab hlawv pov tseg ua li na. Cov no mas yog cov ntsis xyoob uas kwv tij neej tsa sawv daws tuaj thov txiav xwb na. Lub hav rawm ces nyob ntawm qhov tsaus tsaus no rau hauv na. Hav xyoob ntaum nti xwb na, tuaj txog ntawm no na. Txhua yam txhua tsav xyoob ntoo muaj txhua na kuv na. Cov no ho yog kab tsib, kab tsib faj daj, kab tsib dub, kab tsib ntshav uas kab tsib liab ntawd. Muaj txhwb muaj txhua na, cog tej no tsam yus me tub me nyuam ho mus ntshaw luag tug mus nyiag luag li ua li ntawd na. Ua neej nyob ces yus niag laus ces yus tsis ntshaw tab sis me nyuam ntshaw ntshaw na. Yuav tau cog tej no los ntxiv yus tej me tub me nyuam na. Tsob no yog kab tsib liab kab tsib ntshav na. Tab sis cov kab tsib ntshav no mas yeej tsis nce ncauj na, nws tsis zoo na, lam cog ua tshuaj xwb na. Cog tej tsawb no txhua nrho, txhua yam tsawb. Qhov no nyob ze ze ntawm qab tsib taug xwb na. Tej tsawb no ces yus noj txiv thiab tseem tau tuaj ntov tej tsawb no coj mus pub nyuj pub npua thiab ua li ntawd na. Peb los saib xaus li no na kwv tij na, lwm niaj lwm zaus peb mam mus saib dua lwm yam na.